أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسن الحبشي ووالدينا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، خصوصا يا الله إلى روح الشيخ محمد زيني بن عبد الغني وإلى حضرة النبي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا أيها المشتاقون إلى رؤية جمالي صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا من يخطف وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق. يا
الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى. ومن بحبل النبي توسل.
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب. فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المدن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعثرت بوجودها أكناف الوجود، وترزت برد العوالم بتراث التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تقراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان.
فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توانى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى. لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا. وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تأقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدًا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر
اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بكربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عتر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى جلت لهيبته جميع خصومه جلت لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا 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 نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ذلت بهيبته جميع خصومه ذلت بهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا به كل العوالم جارة والكون أصبح مشرقا بقدومه ضاءت به كل العوالم جارة والكون أصبح مشرقا
يا خير مولود بمكة ولدت ذل لهيبته جميع خصومه ذل لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما جعل قد إرادة الله بالعلم القريب بدون أصار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلق البين تصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حال وصف الكمال المطلق وصف التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقرار وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سن هذا النور ما أظهرت وخصص به من خصصت فكان مستقر في الأصنام الفاخرة والأرحام الشريفة الظاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر والنور حذكر نوره وبهر وتعلق همة الراكب لهذه الحروف بأن يركب في هذا القرطاس ما هو لدي من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الرسل لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنها تغلب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن الزني إلى تدوين ما أفضه من زيادة أشرف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت راياته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع بالمتكلم والسامع ولعل الله ينفع بالمتكلم والسامع ولعل الله ينفع بالمتكلم والسامع يدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم
وسلم وبارك عليه. وقد ولما حياه وما حركته فيه الأنامل مما استفاد الله من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي أحسن الشمائل. وهنا أثناء أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرب كتابة القلم والقرطاس وتتنزه فيها الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله هو النور المودع في هذه الصورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تبرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق سدادي عن جابر عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال: يا جابر أن أول شيء خلق الله قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد عدت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية واستودع هذا النور المبين أصلاه بطون من شرفته من العالمين. وتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم. عذا وسهل يد العلم القديم إلى من وصل بالتكريم يا أبي الكريم عبد الله بن عبد المطلب القدر العظيم وأمي التي بالمخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقى صلب عبد الله فالقوا إلى بطنها وضمت وأشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها. فحملوا برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عندما نشر بعد رمي حمله وقرب وقت بروز إلى عالم الشهادة لتنبسط على هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصغير. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بالشرى على نيلنا المنى زال العنا وخال الهنا والدهر أنجز وعده والبشر
لنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهنا والدار أنجز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا نلنا المنى زال العنا يا نفس طيبي بالرقاب يا عين قري أعينا يا نفس طيبي بالرقاب يا عين قري أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا بشرى لنا نلنا منى
لنا إلا الهدى زال العنا وفالهنا صلى عليه دائما في كل حين ربنا صلى عليه دائما في كل حين ربنا وآله وصحبه أهل المعاني والوفاء بشرى لنا لله المنى زال العنا وفالهنا والدهر أنجز وعده والبشر أظهر لنا بشر لنا لنا المنى زال العنا وفالهنا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الذرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من هامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة بأشرف البريات ببروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب وذرة هذا الحبيب
علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإله على للوجود تثج وألسنة الملائكة بالتبصير للعالمين تعز سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كناد المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدر عند وضعه أمة تعنيسا لجنابي المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرب بالقسمة الوافية فأنت الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمول مذئن لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك قد تربوا يا هلال مساني فهزار اليوم
مرحبا
إلهي مرحبا في جواري خير مقعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وصلاة الله تغشى مرحبا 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 أشرف الرسل محمد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا صلى الله عليه وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مقهولا مقطوع السرة تولد ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العالم
العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم. قالت ثم ألبسته وأدجعته فلم أنشب أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعررة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عاودني الرعب والظلمة والقشعررة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم ولقد انتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الترك والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل الحمد لله ربنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد بالملع علينا يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم بكم درار أصحاب محمد وجودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالص والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتن ضافرة، وعلى باب إجة تحطر رحاب وتعشى من بيضات غامرة، نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق العمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل أراضي نوتك الشاملة، أقبل أكبر المحبوب لك والمحصن الأبحار في كل من مواطن قرب ومظهر، قاسم أمدادك عبادك وساكي وإرشادك لأهل ودادك سيد الكون وأشرف عبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضر اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وساكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق كتبيه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وجنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمن بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره وواله وضاره وأمة ببركته والشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القوي في جميع أوطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المقروبين، واقضي دين المدين، واكشف اللهم
قربة المقروبين وقضي دين المدين واكشف اللهم قربة المقروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنب وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا في الحرز المقيم من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بالطاعة والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمل وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا
وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Zil jalali wal kamal. Al-azimi sifati wal kamal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu jami'i al. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad
وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء العلي المتعال. أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله إن الله مع المتقين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Sadaqallahul azim. Yang mulia para habaib, keluarga besar zuriat Nabi kita Muhammad SAW, khususnya Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, Al-Habib Alwi Ba'bud, dan para habaib yang lain yang dimuliakan oleh Allah, para alim ulama, para guru-guru agama, pewaris ilmu dan akhlak Nabi kita Muhammad SAW, khususnya Kanda Guru Kusyairi yang di sebelah kiri saya. Beliau adalah murid senior daripada Pondok Pesantren Datuk Kalampayan Bangil. Jazahullah anna khairal jaza adalah hudur fi hadzal makan. Kemudian para hadirin kaum muslimin jamaah majelis peringatan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ke-1496, khususnya Sahibul Bait, Sahibul Hajat, yaitu Bapak Haji Abdul Azim beserta seluruh keluarga. Mudah-mudahan Allah beri berkah rumah ini, keluarga ini, amin ya rabbal alamin. Berikut keluarga kita bertahan, amin ya rabbal alamin. Kita bertahan duduk malam ini dalam rangka mengagungkan syiar terbesar Allah, yaitu 12 Rabiul Awal, kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini Al-Habib Ali Al-Habsyi lebih memilih istilah yang lebih istimewa. Beliau tidak menyebutkan dilahirkan, tapi beliau menyebutkan wahina baraza sallallahu alaihi wasallam, tatkala muncul. Kenapa demikian? Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nur yang mana Allah ciptakan cahaya tersebut, diberi nama dengan nama Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan disimpan ribuan tahun lamanya dan berpindah-pindah di antara orang-orang yang bersujud, yaitu para anbiya wal mursalin. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, wa taqallubaka fis sajidin, dan engkau berbolak-balik di antara orang-orang yang sujud, yaitu para ayah, kai, datu, nenek moyang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama itu menunjukkan dan dalil bahwasanya semua garis keturunan Nabi sampai Sayyidina Adam adalah ahlut tauhid, orang-orang yang bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah Allah menjaga garis keturunan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muhammad bin Azab dalam maulidnya mengatakan wahamal ilahu minas sifahi usulahu wa alau bihi syarafan asilan amjada. Dan Allah taala menjaga segala asal muasal nenek moyang Nabi kita Muhammad SAW dari perbuatan yang tidak baik, dan dengan berkat itulah maka keluarga itu menjadi tinggi setinggi-tingginya. Ini semua adalah penjagaan Allah Subhanahu wa taala kepada cahaya yang istimewa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dari cahaya itulah memancar sinar-sinar yang dengan sinar itu terjadi alam semesta, terjadi arsy, terjadi kursi, terjadi lauhil mahfuz, terjadi mustawa, terjadi sidratul muntaha, dan semuanya bersumber dari cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tatkala kita memperingati Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, berarti kita telah mengagungkan sentral alam semesta. Kita mengagungkan kutub atau pusat alam semesta. Semua alam semesta beredar di muka bumi ini, di langit, dan semuanya itu adalah keberkahan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala memberikan nama-nama Allah kepada Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat-sifat Allah kepada Nabi Muhammad. Nabi kita Muhammad SAW sebagaimana disebutkan tadi dalam Maulid, Jami'us Sifatil Kamaliyah. Beliau adalah hamba Allah yang mengumpulkan sifat-sifat sempurna, sifat-sifat kesempurnaan yang punya Allah. Sifatul kamal Allah, sifatul jalal Allah, sifatul jamal Allah, dan semuanya itu diberikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah mazhar daripada zat Allah, mazhar daripada sifat Allah, mazhar daripada af'al Allah, mazhar daripada asma Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maka sesungguhnya dia mendengar dan melihat. As-Sami' al-Basir adalah nama Allah, tapi ternyata diberikan kepada Nabi Muhammad. Innahu, sesungguhnya dia, yakni abdu. Karena apa? Domir itu biasanya lebih diutamakan marja'nya kepada yang al-aqrab. Jadi bukan kepada alladhi, tapi kepada abdihi. Subhanalladzi asra bi abdihi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang didengar oleh Nabi, apa yang dilihat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Nabi kita Muhammad telah melihat sebahagian daripada tanda-tanda yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina Raufur Rahim. Ar-Rauf Ar-Rahim adalah sifat Allah, tapi ternyata diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Hasan bin Thabit, seorang sahabat Nabi, mengatakan dalam qasidahnya, wa syaqqal ilahu min ismihi liyujillahu fadzul arsy mahmudun wa hadza Muhammadu. Allah Subhanahu wa taala telah membagi nama Sidin dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala Mahmudun, sedangkan Nabi Muhammad Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah mempersiapkan peristiwa dilahirkannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dengan persiapan yang panjang. Nama Nabi disebut di semua kitab-kitab Allah, disebutkan tentang kisah Nabi, ciri-ciri Nabi, kemudian sifat-sifat Nabi dalam kitab-kitab As-Samawiyah. 60 lembaran yang berupa lempengan batu yang diturunkan kepada Nabiullah Syis, anaknya Nabi Adam. Di dalamnya ada sifat-sifat Nabi Muhammad. Kemudian 30 lembaran yang diturunkan kepada Nabi Allah Ibrahim juga demikian. Kemudian 10 lembar yang diturunkan kepada Nabi Musa sebelum Taurat, yang orang barat bilangnya the Ten Commandments. Alhamdulillah bahasa Inggris, I love you. Ya, ingat nih itu aja. The Ten Commandments artinya 10 firman Tuhan itu adalah sebelum Taurat, diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam dengan bahasa apa? Wallahu a'lam bishawab. Kalau Taurat, Injil, kemudian Zabur katanya bahasanya Suryani, Ibrani dan lain sebagainya. Tapi yang ini bahasa apa? Wallahu a'lam. Bahasa mungkin bahasa yang lebih lama lagi. Dan ternyata nama-nama disebutkan, nama-nama Nabi Muhammad SAW dengan bahasa yang berbeda-beda. Kalau dalam Al-Quran Muhammad, Ahmad. Kemudian dalam Injil memang disebutkan dalam Al-Quran ismuhu Ahmad. Ternyata di dalam Injil itu bukan Ahmad, tapi yang namanya sama dengan Ahmad, artinya sama dengan Ahmad. Apa itu? Mabda Maidah. Jadi Datuk Muhammad Khatib dalam risalah Sidin Sifatun Nabi, beliau menyebutkan bahwasanya nama Nabi di kitab Injil itu Mabda Maidah. Kemudian nama Nabi di kitab Taurat itu Farqalita atau Barqalita. Kemudian nama Nabi di kitab Zabur adalah Ahid. Sebagian ulama membaca Ahyad.
Kemudian yang ada lagi nama nabi yang bernama Mudmud, tapi wallahu alam itu disebutkan di kitab yang mana? Mungkin di salah satu daripada kitab yang 3 itu, atau mungkin di lembaran-lembaran yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelumnya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini adalah persiapan Allah untuk mempublikasikan, mengiklankan, mengumumkan tentang seseorang hamba yang maha dahsyat, yang sangat istimewa. Kejadian kelahiran beliau tidak pernah terjadi sebelumnya dan tidak akan terjadi setelahnya. Kejadian yang sangat agung. Al-Habib Ali Habsyi mengatakan, falakam yauma wujudik dhaharat fina ajaib basyaratna bil ataya wal amani war raghaib. Berapa banyak kejadian-kejadian yang sangat keajaib pada waktu pian dilahirkan ya Rasulullah, yang memberi kabar gembira kepada kami bahwa kami akan mendapatkan anugerah-anugerah dan karunia-karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara karunia yang Allah berikan kepada kita apa? Tatkala kita menjadi umat Nabi Muhammad. Menjadi umat Nabi Muhammad berarti menjadi khairul ummah, sebaik-baik umat. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala menjadikan kalian ini umat yang jadi wasit. Tahu wasit ya? Jadi kalau ada pertandingan itu wasit tuh di tengah-tengah, jadi membela, membujurakan, bilanya ada perkik kah, offset dan sebagainya. Itu wasit urusannya. Kita nanti jadi wasit. Wasit untuk apa? Wasit untuk mengatakan kebenaran yang kita terima dari Nabi kita tentang umat-umat sebelum kita, tentang Bani Israel. Allah akan bertanya kepada umat Muhammad, ya umat Muhammad, bagaimana pendapat engkau tentang Bani Israel? Oh, pendapat kami ya Allah, mereka begini, mereka begini, mereka. Dari mana kalian tahu? Dari Nabi kami Muhammad SAW. Wa yakuna rasulu alaikum syahida. Dan yang membenarkan pernyataan kalian adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Surga diharamkan bagi umat-umat sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita mempunyai sanad ilmu yang tidak ada pada agama-agama sebelumnya. Bani Israel tidak punya, Nasara tidak punya, Yahudi tidak punya. Oleh karena itu Nabi bersabda, haditsu an Bani Israel wala haraj. Silahkan kisahkan aja tentang Bani Israel, karena Papa juga dipastikan bujur kadakawa, disalahkan kadakawa. Tapi kita tidak bisa seperti itu. Kita adalah umat Nabi Muhammad, punya sanadul ilm. Kita punya sanad ilmu yang bersambung silsilahnya dari guru ke guru, dari guru ke guru, dari guru ke guru sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Dan ini adalah termasuk daripada keistimewaan umat Nabi Muhammad SAW yang disebutkan oleh Profesor Dr. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki dalam kitab beliau Syaraful Ummah Al-Muhammadiyah. Al-Imamul Malik mengatakan as-sanaduddin, wanzuru amman ta'khuduna dinakum. Sanad ilmu itu adalah agama. Lihat-lihat kepada siapa engkau belajar agama, karena agama itu penting dan harus bersambung sampai ke Rasulullah. Tidak ada majelis ilmu kecuali pasti bersambung dengan majelis ilmu pertama, yaitu majelis yang diadakan di rumah Arqam bin Abil Arqam di Mekah, di lereng Bukit Sofa, sembunyi-sembunyi. Pengasuhnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka jumlahnya kada banyak, sembunyi-sembunyi karena orang kafir kada mau, dan pacangan dibunuh ya kalau ketahuan. Pada waktu mereka lagi belajar lawan Nabi di rumah Arqam bin Abil Arqam, tiba-tiba ada yang mengetuk pintu. Wah, siapa ini? Ditirik, ternyata Umar bin Khattab. Waduh, bagaimana nih Umar bin Khattab? Umar bin Khattab ini tacutnya Mekah. Wah, tacut. Jadi premannya Mekah pada waktu itu. Jadi orangnya tegas, kemudian kasar, pengelahian dan lain sebagainya. Waduh, bagaimana nih? Tapi dia berwibawa. Lalu kemudian sahabat bingung. Begini saja sudah, pokoknya kalau dia menghunus pedang, kita menghunus pedang. Kalau dia hendak membunuh, ya kita bunuh rame-rame. Walaupun belum tentu kita menang, karena dia ini pendekar.
pendekar dia. Akhirnya Nabi mengisyaratkan, buka-buka, kata Nabi, buka. Dibuka, semuanya tegang, semuanya siap untuk misalnya tangan membekalahi, ayo sudah. Ternyata Umar bin Khattab masuk, kemudian dia langsung tunduk di hadapan Nabi dan mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah Arqam bin Abil Arqam. Berkat doanya Nabi Muhammad, beliau berdoa, Allahumma aizzal Islam bi ahadi amrain. Ya Allah, muliakanlah Islam dengan salah satu daripada dua Umar, Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham Abul Hakam, yang akhirnya digelar sama Nabi dengan sebutan Abu Jahal. Karena dulunya Abul Hakam, orang yang bijaksana, tapi karena bodoh akhirnya sama Nabi Abu Jahal, orang yang bodoh. Sallallahu alaihi wasallam. Semua majelis ta'lim pasti bersumber dari sana. Kalau tidak menyambung ke sana, tidak tahu ikut mana majelis ta'limnya. Wallahu alam. Pasti harus majelis ta'lim itu bersumber dari guru ke guru, guru ke guru, sampai ke majelis ta'lim pertama, yaitu majelis ta'lim Arqam bin Abil Arqam. Tidak ada sebuah pesantren kecuali pasti bersambung dengan pesantren pertama yang didirikan oleh Nabi Muhammad SAW, yaitu pesantren Ashabus Suffah. Jumlahnya 70 orang muridnya Nabi Muhammad SAW yang ada di hadapan rumah Sidin. Pemimpinnya Abu Hurairah, pengasuhnya Nabi Muhammad SAW. Mereka adalah santri-santri, makan sama Nabi. Kemudian juga kadang-kadang mereka lapar ngadu sama Nabi. Nabi ternyata lebih lapar lagi SAW. Semua pesantren wajib bersumber dari situ. Karena apa? Kita punya sanad ilmu, dan ini adalah keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Habib Ali Habsyi beliau mengatakan sanad ilmu yang paling istimewa adalah sanad yang bercampur dengan nasab. Jadi nasabnya bersambung, sanadnya juga bersambung. Beliau mengatakan apa? Abun talaqqa min abihi fayalaha min abain kiramin wa ajdadi musalsalatan anhum asanidu akhdhim ila khairi mahmudin wa ashrafi hamma. Ayah mengambil dari kai, dari datu, dari anggah, dari sanggah, apalagi gitu, muning, apa dan sebagainya, sampai ke atas, sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi itu sanad yang paling istimewa, dan itu pasti ada dalam sanad ilmu. Katanya ulama, tidak mungkin tidak ada ahlul bait dalam sanadul ilm. Semua sanad ilmu, walaupun kita belajar dari kiai itu belajar dari kiainya lagi, tapi nanti di atasnya pasti akan kembali kepada ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu adalah rahasia daripada yang disebutkan oleh Nabi, taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadillu ba'di abada, kitabullah wa itrati. Kata Nabi, aku tinggalkan dua, kalau kalian berpegang kalian tidak akan sesat, yaitu kitab Allah Al-Quran dan keturunanku. Ini rahasia yang istimewa yang ada pada diri Nabi kita Muhammad SAW tatkala beliau meletakkan seperti ini. Dan kita menyaksikan semua ahlul ilm dimanapun berada, mereka semuanya kembalinya marjanya kepada ahlu baitin Nabi Muhammad SAW. Datu Kalampayan belajar dari fulan-fulan, ternyata di antara gurunya ada As-Sayyid Murtada Az-Zabidi. As-Sayyid Murtada Az-Zabidi ini seorang sayyid yang tinggal di Zabid, pengarang syarah kitab Ihya Ulumuddin. Katanya Dr. Usama Al-Azhari, Datu Kalampayan pernah singgah di sana, kemudian belajar di sana beberapa saat. Allah alam apa mungkin setahun atau bagaimana beliau belajar di sana sebelum beliau balik ke Martapura. Dan begitu seterusnya. Asy-Syaikh Muhammad Kashful Anwar, pendiri Darussalam, beliau belajar dengan siapa? As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, kemudian juga As-Sayyid Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Kemudian siapa? Semua ulama-ulama, semua orang-orang saleh, sanadnya bersambung dengan para ulama dan para sahadah. Asy-Syaikh Muhammad Syahrin Abdan, di antara guru beliau siapa? As-Sayyid Ali Al-Hasani, kemudian As-Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi Al-Hasani, hakada, dan begitu seterusnya. Maka ini alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala tatkala kita semua adalah dijadikan umat Nabi Muhammad SAW. Plus ada plusnya. Plusnya apa? Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah yang Nabi mengatakan ma'ana alaihi wa ashabi. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu cirinya apa? Di antara ciri-cirinya ya baca tahlil, kemudian baca maulid, baca burda. Itu ciri-ciri yang gampang saja, walaupun tidak hanya itu ya. Nah, yang jelas selain daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah biasanya ada akun baca tahlil.
biasanya kan akun baca maulid lebih baik dan lain sebagainya. Itu benar ya, nang kita ketahui. Tapi alhamdulillah kita dijadikan seperti ini. Kita tidak menyalahkan fulan atau menuduh fulan, tidak. Kita gawingit kita aja, gaduh. Biar aja orang bilang A, bilang B, C, D, bilanya ini madahkan A, kita madahkan B, bilanya B kita C. Pokoknya kita beda. Kita harus tampil beda supaya terkenal ya. Kan yang tampil beda itu terkenal, khalif tu'raf. Jadi berbeda maka engkau akan dikenal. Bul ala zamzam tu'raf katanya ulama. Naudzubillah min dzalik. Maka kita bertahan sama-sama mengagungkan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, di mana hakikatnya Maulidir Rasul itu adalah Allah menampakkan cahaya atau nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah tersimpan ribuan tahun, sebagian ulama mengatakan jutaan tahun, lalu kemudian ditampakkan sama Allah, tapi dibungkus dengan bungkus yang sangat istimewa. Bungkusnya adalah jisim, jasadnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang teristimewa, jamalan ruhan wa jasadan. Katanya Al-Imam Hasan bin Sabit, aku melihat Nabi Muhammad SAW itu kadawani, tapi melihatnya curi-curi pandang. Wala ubsuru illa ala godri, sekedar-sekedarnya kadawani memandang Nabi, karena aku takut mataku akan hancur, mataku akan hilang kalau aku terus-terus melihat keindahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad bagaikan ruh yang dibungkus dengan jasad yang merupakan untayan mutiara-mutiara yang dibungkus dengan bintang-bintang yang cemerlang. Hanya itu yang bisa dikatakan Sayyidina Hasan bin Sabit memuji Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satupun sahabat Nabi yang bisa memandang Nabi kecuali yang halus. Siapa? Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Anas bin Malik. Ini yang bisa. Kenapa? Mereka masih kecil-kecil. Mereka waktu Nabi mereka membantu Nabi umurnya 7 tahun 8 tahun. Jadi khaddamnya Nabi Muhammad SAW. Selain daripada mereka tidak ada satupun sahabat yang bisa memandang wajah Nabi. Karena apa? Tertutup dengan cahaya Rabbul Alamin, sehingga mereka tidak mampu untuk memandangnya. Semua sahabat Nabi apabila melihat Nabi tertunduk, kadang-kadang curi-curi pandang. Karena begitu agungnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata para ulama, Nabi kita Muhammad diberi ketampanan penuh, sedangkan Nabi Yusuf diberi ketampanan setengah. Tapi kenapa yang terkenal Nabi Yusuf? Karena Nabi Yusuf tidak tertutup dengan cahaya Allah, sedangkan Nabi Muhammad ditutup dengan cahaya ilahi. Jamalu wajhi masturun binuri wajhi binuri rabbih hatta la yakuna fitnatan alan nisa'i ka Yusufa fi qissatih. Jadi Nabi Yusuf itu dalam ceritanya perempuan ngelihat jadi jadi memotong tangan dan lain sebagainya, tapi tidak ada terjadi kepada Nabi Muhammad. Padahal Nabi Muhammad lebih tampan. Kenapa? Karena ditutupi cahaya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak menjadi fitnah, sedangkan Nabi Yusuf tidak. Sallallahu alaihi wasallam. Begitu indahnya kalau kita berbicara tentang Nabi Muhammad, kalau ada habis-habisnya. Kalau kita berbicara tentang Nabi Muhammad 63 tahun kita duduk tanpa makan, tanpa minum, tanpa berhenti, bahkan diraja belum cukup untuk mensifati Nabi Muhammad SAW. Umur sini 63, tapi cerita tentang kehebatan sini kan sebelumnya sudah ada, setelahnya ada irhasat, mu'jizat, bisyarat dan lain sebagainya. Jadi tidak akan cukup. Oleh karena itu Habib Ali Habsyi mengutip sebuah syair yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Bur'i, yaitu syair beliau, wa'ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi malam yusafi. Berapa banyak orang yang memuji Nabi, belum cukup, tidak semuanya bisa mensifati keindahan dan keagungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita alhamdulillah kita berusaha untuk memuji Nabi, mengagungkan Nabi. Gosidah-gosidah yang dibaca pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi meminta kepada Allah, waktu bismi minal madihina aminan warwi ruhi, dan seterusnya. Ya Allah, tulislah namaku sebagai orang yang memuji Nabi Muhammad
Said Amin Qutbi, wali, alim, habib, minta namanya ditulis sebagai orang yang memuji. Jadi kalian yang muji Nabi ini sudah tertulis namanya sebagai orang-orang yang memuji Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin ya akramal akramin. Puji Nabi kita Muhammad. Al-Imamul Busiri mengatakan da'mad da'athun nasara fi nabiyyihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila qadrihi ma syi'ta min syarafin wansub ila zati ma syi'ta min idhami fa inna fadla rasulillah laisa lahu haddun fayuriba anhu natikun bifami. Tinggalkan apa yang dipercayai atau dikatakan orang-orang Nasrani tak mengatakan Isa anak Allah. Nabi Muhammad jangan dibilang anak Allah. Satu itu saja. Selain daripada itu sebutkan keistimewaan Nabi, keindahan Nabi, ketampanan Nabi. Silahkan. Yang penting jangan sampai mengatakan beliau anak Allah. Itu saja. Karena apa? Keutamaan Rasulullah tidak akan bisa terbatas. Siapapun tidak akan mampu mensifati sempurna Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua adalah pancaran daripada sinar-sinar yang dipancarkan oleh nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kosongkan hati, kosongkan jiwa. Jangan ada hasud, jangan ada iri. Jangan ada dengki, jangan ada takabur, jangan ada ujub, jangan ada. Kosongkan dirimu, niscaya akan diisi dengan cahaya Nabi Muhammad SAW. Tapi kalau dirimu ada sombong, ada bangga diri, ada takabur, ada hasud dan sebagainya, cahaya itu masuk tapi tidak efektif. Jadi terhalang, mahjub dengan hijab-hijab yang demikian itu. Oleh karena itu gunanya belajar ilmu tasawuf supaya kita membersihkan hati, membersihkan diri kita, zahirnya dengan ilmu syariat yaitu meninggalkan maksiat, melaksanakan ibadat, kemudian batinnya dengan membersihkan daripada segala penyakit-penyakit yang menyebabkan diri kita tertutup dari pancaran cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iblis itu dari Nur Muhammad enggak? Ada orang bertanya kayak gitu. Iya, dari Nur Muhammad, tapi dia cuma dapat cahaya penciptaan, tidak dapat cahaya hidayah. Sedangkan orang mukmin dia mendapatkan cahaya hidayah, sehingga akhirnya dia mendapatkan cahaya penciptaan, mendapatkan cahaya hidayah. Akhirnya dia ada dan dia menjadi beriman kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah keistimewaan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan majlis kita majlis yang penuh dengan keberkahan, majlis yang menyebabkan ampunan dosa-dosa kita dan dikabulkannya hajat-hajat kita. Mudah-mudahan majlis menjadikan majlis yang mempererat hubungan kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiadalah pantas saya sebenarnya berbicara di hadapan ada senior saya yaitu guru Kusyairi, kemudian ada Habib Ahmad, Habib Alwi dan lain sebagainya. Akan tetapi imtisalan li amar dan cuma transfer. Tahu transfer? Mau bayangannya duit sudah. Transfer saja dari atas kemudian disampaikan. Di sini harus kosong. Jadi orang manusia itu tidak boleh mempunyai isi di hatinya supaya nanti diisi dari yang di atas kemudian disampaikan dan dikeluarkan melalui lisannya. Apabila di sini ada isinya, transferannya itu terhalang akhirnya pembicaranya juga terhalang. Innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah kulla yawmin 70 marrah, kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian wal afu minkum. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.